Blessings, everyone tuning into this message from the Sound of the Future Ministry. Take a moment to pause and reflect. In the book of Matthew, chapter 6, verse 33, the Bible reminds us to seek the kingdom of God above all else and live righteously, and He will give you everything you need. As a believer, we need to set our priorities straight. We need to look for the kingdom of God first above anything else, and God will provide everything you need. In Jesus' name, amen. Bendiciones a todos los que sintonizan este mensaje del Ministerio del Sonido del Futuro. Pausa y reflexiona. La palabra nos dice en el libro de Mateo capítulo 6 versículo 33 que busquemos el reino de Dios sobre cualquier otra cosa y vivamos justamente, y Él nos va a proveer todo lo que necesitemos. Como creyente, debemos de poner nuestras prioridades en orden, buscar primeramente al Señor y Él se encargará de todo lo demás en el nombre de Jesús. Amén.